Thabang o re di hatwe mo Era hatwan go evole Sehole. ntwe vole di amantu Ye yandada. Era laita Sehole. Uba wetsa ke ba bolaisa tlala le monse. Mamusa bana ba ba bua ka eng mo Ba tswe mme ba mmakatsa nna nke tseo ba bua ka eng a go botsa bona banna bana a ke mathata ntho banna ga bana era di pinyane ntena lo o la wa